Horas madihita saluhutna Punguan lansia ni Huriata HKBP Bandung Timur. Naing mulai utama partang yang atta di bagasan partikianon. Taparadi marohata martang yang naho may tadi ingan attabi. Amin. Tapuji matuhata sian buka ede 460 ayat 1 dohot ayat 2. Martangi yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami, moliati mardongan puji-pujian Tuhan husombaun hami tuho, di bagasan partikianon. Diramuti hodo hami ali Tuhan diganup lakanami, saha tu bagasan partikianon. Ali Tuhan moliati gudang disombaun hami tuho, nang di bagasan partikianon pe Tuhan, ima di pertanyaan nami punguan lansia di Huriam HKBP Bandung Timur. Na diulahon secara online manang live streaming. Na posdorohan nami Tuhan dang marpakurangi pamujun nami tu depan muna badiai. Pasu-pasu mahami Tuhan ganup diinganan nami be. Pasu-pasu Tuhan akan datu Tuhan namin. Aka ama dohot ina di Huriam lansia. Asaboi tutu denggan diihuton kebaktianon. Hombar tu asi dohot holong nasian hoi. Asima roham Tuhan tangihon ma pangiduan namion. Mangasahon Yesus Kristus martangi yang hami tuho. Amin. Epistel turpuk dihita pertangyangan lansia di Tikyon imana tersurat di Yeremia 22 memuka sian ayat sada sahat tu ayat sia tajahma marsikat sorin. Buti hatani Jehovah tuat maho tu bagas ni raja sian Juda jala hatahon madisi hataon. Dohonom muma tangihon mahatani Jehovah ale raja ni Juda nahudul di atas bangsa ni si Daud hodohot akan masom dohon nani rajaanmu akan nabongo tuha kaharbanganon. Boti hatani Jehovah radoti hamuma uhum dohot hati goran jala palua hamuma natar samuni sian tangan ni halak pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mabahen gogo tu halak dagang tuna tading dilapin doho tuna mabalu jala unang duruson hamu mudar na somar pipot di ingananon. Ay molo diraduti hamu hataudeng saya dong do masuk tu pitu-pitu ni bagasan raja akan namar habangsa di habangsana ni si Daud akan namar si hudul di hureta doho di Huda
nang ibana, nang akan naposona dohot na nirajaan na. Alai molo so ditangion hamu akahataon, nunga pola marwari ahu tu diriku, ninna Jehovah, ikon gabi halongunan bagason. Ai songono dohatani Jehovah taringot tu bagas ni raja ni si Juda. Gilead dohon yan diau, ala pusuni Libanon, ikon gabi halongan doho bahenokku, gabi huta akan nasomar pangisi. Jala ahu padirihon do pakho akajol mapangago mangaloho, ganu mardongan senjata, nasida manaba hau ares akan napinilitmu, jala manipalhon tu bagasan api. Jala toro bangso mamulus ya labung ni hutaon, jala didope ganup tudonganna, boa satung somoni bahenon ni Jehovah tu utaon na saibulun. Jadi dohonon nasida ma, ala natina dikon nasida padan tu Jehovah debata nasidai, jala marsoba tu aka debatasi leban, hut manguloi nasida. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatan di debata, jala nopiopsa. Amin. Marede mahita sen buku ede 220 lalu ayat sada dohot ayat 4. Martangi yang mahita, marulak-ulak tutu ali Tuhan hupuji hami guar muna badiai, mauliati Tuhan, di leon hodope Tuhami tiki, dinalaho mangi dehon ede puji-pujian, tarnungobi di bagasan partikianon Tuhan, nang tanging honon nami mahatam nabadiai, atong ali Tuhan homa na mga rajay rohan ang pikiran nami, asaboy tutu hatami huat tu si hami, jalaboy hatami hu ulaw na hami marhite ngulo nami si ganup ari, asi maroham Tuhan tangihon mapangiduan namyon, mga sahon Kristus Jesus martangi ang hami tuho. Amin. Hatani debata dihita di pertangangan lansia tersurat may di buku Lukas 7 ayat 40 sada saha tu ayat 40 sia. Tajahama marsorin-sorin. Dua do persingiran ni sada halak si pa anak kon hepeng. Utang ni nasada 500 rupiah, 50 do di nasada nari. Ala suada garan nasida, di basa-basahon mai tu nasida duasa. Asa isi nasida tagamon nahumolong roha di ibana. Di alusi si Simon ma, parsi basa-basaan nagumodang ido, anggo di rohakku. Jadi di alusi ma ibana, tikosdo panibangimi. Dungi didopakon ma paropuani, laos ninna mamandok si Simon. Atehe di ida hodo paropuanon,
rodo au tu jabumon, dang dilehong ho aek pamuri ni patu, alai anggo ibana, ilu-ilu ni matana do dibahen manonui patu, jala diapusi dohot obukna. Dang du mahoahu alai anggo ibana olak nidung bongok tuson dang dipasohot manguma patu. Dang dimiahi holuku alai anggo ibana dimiahi hodo patu dohot miap na khusus. Dibahini hudok matuho nunga sesa dusa nando godangi umbahen gudang holong nirohana alai anggo otik do di sesa otik ma holong nirohana. Laos didok matu parupuani nunga sesa akadusami. Gabe didok akadongan nasa panganon ma sama nasida. Isi doon ay doho do akadosa di sesa. Ima sahatna. Dihita saluhna na tua-tua nami, ama nami dohot ina nami, penguan lansia di tonga-tonga ni huriata. Isada buku adong do di suraton sada cerita taringot tu sada kisah na terjadi di Spanyol. Adong ma sahalak ama namaguan anakna ala lari anak nai ala kabur sian bagasna. Ternyata amanginang na adong do kesalahan dibahen anak nai. Gabe mabahen ibana mabiar pajupang dohot bapa nai. Sampai do merbulan-bulan dilului bapa nai ibana alai dang jupang. Sudai cara nunga diulahon bapa nai laho mengelului anakna namagoi. Alai ujungna dibahen amanai ma cara terakhir ima marhite na dipamasuk tu koran doho dipamasuk ma itu pamflet jala di suraton ibana ma rupani songonon. Pako anakku tersayang, temui papa di depan menara lonceng dekat plaza pada Sabtu besok siang hari. Semua kesalahanmu sudah Bapak ampuni. Aku menyayangimu. Dari bapamu. Ima di suraton bapa nai rupani di koran dohot di aka pampleti amanginang. Dungi di hari Sabtui di nganan nang ditotuhon ibanai marpungu ma 200 halak namar goar sipako. Nasarupa dohot goar ni yana konai. Ima marpungu nasida mengalului pengampunan. Mereka berkumpul mencari pengampunan. Dan ternyata nama itu, nama Pako pada saat itu adalah nama yang umum dipakai di Spanyol. Tersongon hitamai molo di Indonesia sering jojot tabege goar si budi tersongoni mara goar ninang si Pakon. Kurang lebih 800 orang bernama Pako yang berkumpul di siang hari itu untuk menjumpai ayahnya, yaitu menggambarkan betapa banyak orang yang terbeban karena kesalahan yang pernah mereka lakukan. Manginang di doktu hatta Yesus, Tuhan Yesus berkata, marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Jala kelegaan nasongonima na didului 800 halaki. Kelegaan itulah yang dicari oleh 800 orang yang bernama Pako yang tadi dalam cerita itu. Dan kelegaan itu jugalah yang dicari seorang perempuan berdosa di dalam nats kita hari ini. Dan apalah di suraton di tahun isedo guarni perempuani alai molo tajaha di Lukas 7 ayat 37 takasdo di suraton ia perempuani ima perempuan nagok dosa. Ruado anggol latar belakangna. Dia punya nama yang buruk. Tetapi dia datang kepada Tuhan. Tetu boy do tabayakon amanginang tahilala. Songon dia do penderitaan ni perempuani nasai dicap ibana. Manang dilehon label na sodenggantu ibana. Bahkan dia ditolak oleh masyarakat pada saat itu.
Boy do tabaya konsungun dia penderitaan ni perempuan ni di bagasan pernguluan na. Dia ditolak oleh orang-orang sekitar oleh karena dia dicap sebagai perempuan yang tidak benar, perempuan berdosa, perempuan yang namanya buruk pada saat itu. Ra amanginang holan tesadari pedirita marsalah, holan tesadari pedirita merdosa, nunga sangat terbeban hita. Nunga sangat merasa terbeban hita mulu adong hasala atta. Apalagi molo songon perempuan na di bagasan terpukon. Pola do sampai terkenal ibana di luhati alani dosana. Sudedo mana da ibana lapatan na. Sudah jol mama boto latar belakang ni ibana. Sudah jol mama boto pangalahona nasodenggan. Tentu beban nama seborado dituhuk parupuani. Pola do haruar ilu-iluna laho pajupang doho Yesus. Merhite terpukon amanginang adong piga-piga nanang taputihi. Nanang taparsia jari na perjolo na tahidasian parupuani. Ima keberanian dan kekuatan mentalnya. Berani do imana majupangi Yesus na sedang berkunjung di bagas ni halak Farise. Berani do perempuan perdosai rotu bagas ni halak Farise na merasa dirinya sangat berdosa, sementara orang-orang Farisi merasa dirinya adalah orang-orang benar. Tentu butuh keberanian dohot mental na kuat. Laho majupangi Yesus pada saat ini. Ala gudang resiko sebenarnya na ikon siadopanna sian halak Farisei. Bisa jadi dia akan mendapatkan hinaan. Bisa jadi dia akan dicaci. Dan bisa jadi dia akan dilempar mati. Bahkan dihukum rajam. Alai anggo parupuan idang sudat ibana majupangi Yesus. Dang mabiar ibana majupangi Yesus alani aka Farisei. Dibahin perempuan penghormatan yang luar biasa kepada Yesus. Dipauduk ibana dirina jala diburi patni Yesus. Bahkan diburi marhite ilu-iluna. Bahkan dia melayani Yesus. Hati perempuan itu sangat penuh sukacita karena dia bisa dekat dengan Sang Juru Selamat, karena dia bisa bersama-sama dengan Sang Juru Selamat. Ia mencium kaki Yesus sebagai tanda penghormatan yang luar biasa. Ia menyeka kaki Yesus dengan rambutnya. Ia meminyakinya dengan minyak yang wangi. Dan ia benar-benar mengakui dosanya dan benar-benar bertobat. Jala lastitutudo rohani Yesus mangida pabahenan ni perdosai. Mangida pabahenan ni perempuan na merdosai. Jala memang jelas-jelas ditegur Yesus do pangalahu ni halak Farise na merasa diri sangat benar dan merasa orang lain tidak benar. Yang merasa dirinya paling hebat, lebih baik dan orang lain tidak baik. Halani neng teh dari son merhiti terpukon dakya ditolak Yesus ganup halak naro tu ibana. Dang hia ditolak Yesus ganup halak naro tu adopanna. Dungi napaduahon amanginang mangida pabahenan ni Yesus na olo menyambut perempuan perdosai. Tung maralos itu tudo rohani halak Farisei. Gabe dang lomo rohana. Gabe bingung, bimbang, ragu Farisei dihadirion ni Yesus. Buasa ulu Yesus majalo perempuan na merdosai. Alani di bahe Yesus ma marhite terputa sadarion imas hada perumpamaan. Didokon adong ma dua halak na marutang. Utang na 500 rupiah dohot 50 rupiah. Alai na unik na dua halakon amanginang sama-sama dang mampu lahu mabayar utang nai.
Dang boy benasida membayar utang nai, bahkan nang pedilihon nasida emas, perak, dohot akan adong dinasida dang tuk be mabayar utangna. Molo utang na pinasah ni turpukon ima na mertudu-tudu may tu dosa. Na mertudu-tudu may tu hita amang inang. Lapatan na sudedo hita marutang. Sudedo hita merdosa. Dang boy emas, dang boy akasinadongatta, dang boy perak manang akanadong dihitai, laho manuhor haluaon siap tu hatai. Alani di bagasan terpukon marutang do hita saluhuna, namerdosa do hita saluhuna amangnang. Alani nang hita ditiki mengarajumi dirita merdosa, nang hita mangido pengampunan marhite Yesus Kristus. Nang hita rotu ibana, dang diperhitungkan Yesus seberapa besar utang kita, seberapa banyak utang kita, seberapa besar dosa-dosa kita. Yesus tidak memperhitungkan itu. Tetapi Yesus yang penuh kasih dan pengampunan itu, Dia mau mengampuni setiap dosa-dosa hamba-hambanya, jikalau kita mau datang kepada Dia dan mau bertobat, meninggalkan segala kesalahan kita. Ikon songon si Saulus hidup kita. Si Saulus ketika dia masih penganiaya orang-orang Kristen, tetapi ketika dia sudah bertobat menjadi Paulus pemberita Injil, ia bekerja lebih keras dalam memberitakan Injil. Alani dirokon semakin banyak pengampunan, semakin banyak dosa yang diampuni oleh Tuhan, maka harus semakin besar kasih kita kepada Tuhan dan juga kasih kita kepada sesama. Songoni dunang si Saulus, perjolo ibana mengalele, menganiaya orang-orang Kristen. Alai dung bertobat ibana, bahkan dia sangat luar biasa dalam melayani Tuhan. Neng songoni hita amanginang di bagasan parnguluata, nungat dihokop tuhatai hita, merhite Yesus Kristus namate di hau pinasilang, nang lam humolong rohatta di tuhatai, nang holong rohatta di dongatta jelma. Asa unang songon halak Farisei hita, nasai menguhumi, menghakimi parupuan na merdosai. Alay nang tahahulungi saluhut dongatta na tinokpan itu hatay. Dungi na mangihut Yesus memakai parupamaan diturpukon ima dinalaho patorakon watak ni halak Farisei dohot parupuan pardosai. Adong sikap berbanding terbalik antara orang Farisei dohot parupuan pardosa. Nah kaning nung ngata jaha marhite aya 44 saha to aya 47. Dirokon Yesus do tu halak Farisei. Naro dua hu tu jabumon dang dileon ho aik pamurini patu. Alai anggo paropuani ilu-ilu ni matana do dibahen mamuri patu. Jala diapusi pake obukna. Dungi diumaho dang diumaho wau. Alai anggo ibana ola nina saha tu ingananon dang masohot mangumma patu. Dang dimiahiho ulukku, alai anggo ibana dimiahido patu, dohot miak na husus. Dibahini hudok matuho nung ngasay dosana na gudangi, umbahen gudang holong ni rohana. Amanginang punguan lansia ni huriata, marhite turpukon, na parjolo ikon tarajumi bawah sudedo hita pardosa, namarutang do hita tu debata. Alani perlu masherikot di bagasan ngulut tahun pengampunan. Masherikot di bagasan ngulutta ima Yesus Kristusi. Pengampunan nang tajalo marhite hama mate ni Yesus di hau benar silang naeng mabain lambalga holong ni rohatta tu ibana dohot holong ni rohatta tudongan jolma ima marhite na olo
manesa dosa ni dongata. Jala ido bagian ni tangiang alia manami. Didoko di sise sama dosa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan nomor dosa Tuhami. Na ikon ulo do hitam manesa dosa ni akadongata, sa unang menghakimi, bahkan menghumi hita tu akka dongata. Alai dung di sesa Yesus dosata, marhiti hama matenai di hau penersilangi, mengajar hon tu hita, bahwa hita pe ikon rade, manesa dosa ni akadongata. Dungi namangihut mulut tarajumi hita pardosa naing mahatop hita rotu tuhatai mengaku dosata manol solii unang hitamian. Jangan kita buat dosa itu menjadi kemah, menjadi tempat tinggal, menjadi tempat yang permanen, sehingga dosa-dosa itu semakin merajalela. Unang mata pasobu dosai berkembang songon sahit. Isarana sahit tumor manang kanker. Na meluas menggorogoti pamatang ta. Molo tapasobui merajalela di pamatang ta. Songoni dunang dosai amanginang. Rata ingok do si Daud. Ditiki lomoro hana mangida sada perempuan ima si Betseba. Lomoro hana mangida perempuan on jalan yang buaton na ibana. Gabe jelmana, gabe istrina. Berbagai cara dia lakukan supaya dia mendapatkan perempuan yang cantik itu. Dungi asaboy dapo na perempuan ni, asaboy dapo na si Betsebai. Di bahin ibana do amat tanah ima si Uriai. Gabe laho di medan perang, jala di barisan yang paling utama. Gabe mate matutu si Uria di medan perang. Alani neneng didokon marhite terpokon. Sianita ida molo tapalos sada dosa mian di rohata. Gabi boy doi makorhon dosa na asing. Bahkan dosa na lebih jumorbut. Alani unang tapaluas dosai mangarajai hita amanginang. Unang tapaluas dosa mangarajai dirita. Alai ikun taablokod do pangalaho na sudinggan sian bagasan dirita. Tarumobi molo nangulan sia didokon nunga botari sudah semakin dekat dengan ajal. Bagaimana orang tua memberikan waktunya benar-benar kepada Tuhan, memberikan pertobatan yang benar-benar kepada Tuhan. Asa unang be mian hita amanginang di bagasan hadusota muba mahita Roma hita tu Yesus mangido pengampunan, mangido asini rohanai, jaladang cukup holan mengaku dosa, alai ikon ma benar-benar hita marhamu baun, tarida mai sian pangalahota. Amin, martangiang mahita. Jehovah Tuhan nami, mole hati Tuhan di hatam nabadiai. Nang memakulingi hami ale Tuhan, marhite jamita ale Tuhan. Boy tutu huputihi hami, asa gabi halak na marholong ni roha hami, asa unang gabi halak na manguhumi hami to akadongan nami, songon halak farisei, daw masyan hami pangalaho si songoni ale Tuhan. Tungajari jala pargugoy mahami Tuhan, asa boy hami tutu songon na pinangido ni hatam na badiyay. Maule hati Tuhan, tunghoma na margugoyon hami, tunghoma na marparbisuki hami, dinalaho mangulahon mga tusi hatami. Pasu-pasu mahami ali Tuhan, pasu-pasu akan natutuan nami, ama nami, naong lansia, lanjut usia. Homali Tuhan na mga ramoti, diinganan na maragami. Homali Tuhan na mangalihon haipason, na mangalihon hagugoon, na padahon akamara dohot parsahiton. Ali Tuhan paluas manasidam marhaipason, asaboy dope mangalihon akapuda, mangalihon aka nasihat, mangalihon aka tiruan na denggan, to aka pinopar na Tuhan. Tuhan pasu-pasu masaluhut,
aka pinopar ni ama nami dohot ina nami. Saluhut akayan akon na pahupuna Tuhan, ho mana mga ramoti, na padahon siyan mara dohot parsahiton, na mandungani di bagasan aka kegiatan na, jala na mga lihon akalas ni roha, di saluhut pinopar ni ama nami dohot ina nami. Ali Tuhan, hutangya kon hami do, nang molo adong na di bagasan parsahiton, asiroham Tuhan, ho mana madaw ni pamatang na mga lihon, hahipason to pamatang na mamaso-maso sa luhut akaubat do si panganon na Tuhan sa makorhon hahipason ni ali Tuhan to bagasan pamatang na. Ali Tuhan hupasat hay mandaging nang to dinami. Paso-paso sa luhut ruas ni huriam di bagasan partikianon. Mulai siyan akadadanak, akaskola minggu, remaja na posobulong, akanatoras Tuhan, homa na mga ramoti, na mga lihon las ni roha, doho dami doho sonang ni roha na siyan hoy. Atong Tuhan hupasat hay madaging nami nang to dinami holan to tangan mo na badiyay. Hurajumi hami Tuhan, halak nagalido hami. Pardusan nagudang do hami Tuhan. Jumolo urasi hami Tuhan siyan akadusa nami nagudangi. Asa tama hami madapot paso-paso na siyan hoy. Mga sahon Kristus Jesus tangihon mapangiduan namion. Amen. Mari dimahita sian buku ED 232 huhut papungupilian di inganat tabi. Tatutu ma parsermonata ra mahita mandok tangiang alia manami. Alea manami na di badwagijang, sai pinurbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut mono roham di batuangon songon di badwagijang, lehon matuhami sadarion hamuduan siabari, se sama dosa nami songon panesan nami, di dosa di dongan nama dosa tuhami, unang kami tukiyon tukang ujunan, palua mahamisian pangago, ay horona puna harajaon, dohot hagugun, rodi hamapon sa iling-iling na. Amen. Asin ni rohani Tuhata Jesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran ni tondi porbadia ma namandongan hita sa luhut na. Amin. Amen. Amen. Horas madihita sa luhut na.